Insung Maicham, September tarik 22. A thupi: Puitu mitthum. Changtel: Mathai bung 15 chang 14. Amau chu ngaisak kiu in, mitthumte puitu mitthum ahiu a, mitthum in mitthum a a pui chun, kokhuk ah kilût kawm ding ahiu, a ti. Puitu hi dinmun poimaw ma ma chu ahi. Mi a puina ding lampi a hiatchian a poimaw a, puitu ahi gual tak ah ama chun amau a pui ding ahi. Lal Jesu'n le, mitthum in mitthum a a pui chun, kokhuk ah kilût kawm ding ahiu, a ti ahi. Mitthum chun a chiana ding lampi a mu thei pua, lampi a mu lo chun ama leh ma kokhuk ah chun a kilût mai ding ahi. Zia gual ma chun puitu chun a lampi chiana chu a hiat a poimaw a, a puite, a nungzuite â ding ah bitlo leh lau um ah a pui chun puitu mitthum, puitu hi tâk lo tina ahi. Pawl chuam chuam ah puitute'n le a pawl chia dan uh leh thiltupte le helo ah pawl a kaihuai ua leh, a kaihuai pawl chu a pui mang vek sek a, a thiltup uh lawtinglo in a puilum thei hial hi. Thagau lam ah le puitu mitthum puina zui hi a lau um khop mai ahi. Puitu mitthum khenkhat chun mi tamtak ziltilna leh ginna diklo ah a pui mang sek tau a, pilvang a poimaw tak zet hi. Sungkuan ah le nu leh pate hi taksa leh thagau ah puitu ahiu a, puitute mit hi a thum ahi chun, cha leh tute â dingin a khawk sek hi. Puitu hi hi ah thunei tak ah umte hi mihing in i khela sek ui. Thunei tak ah um bep hi puitu hina ahi pua. A puite, nungzuite chu a lampi dik ah pui in, a tunna ding mun chu puitung ngei ding ahi. Puitu mitthum hilo ding in puitu dinmun ah dingte pilvang hitiu. Puitu mitthum zuilo dingin i bawn un kiveng chiat bawk hitiu.